Tambe mi a entrega un carta den nomber di fraccion di MEP un biaha mas na Minister Glenbert Croes pa e por agenda y trata den Ministerraad al respecto fase. Manera nos sa, na december nos fraccion a haci peticion aki oficialmente na gobierno di Aruba pa alarga e fase te cu final di maart, cual mi ta hopi contento y orguyoso di gobierno cu a tuma e decision ey. Nos sa cu fin di maart yegando, nos sa cu minister tambe ta bezig cu un plan pa un vangnet pa casi 4 mil personanan cu ta riba fase. Pero respecto di esey, tanten cu e plan no ta cla, oficialmente un carta di parlamento a sali awe, den nomber di fraccion di Movimiento Electoral di Pueblo, haciendo solicitud na minister di Asunto Social, esta Glenbert Croes den caso aki, pa atende y agenda esaki riba ministerraad, ojalá siman aki, pa nos por extende fase te final di juni y asina brinda gobierno espacio tambe pa traha otro plan cu lo bay reemplasa esaki. Nos ta spera cu por su acogida, nos ta spera cu siman aki of otro siman nos por scucha un contesta positivo di ministerraad y nos ta sigur cu nan curason ta na bon lugar y di manera aki tambe nos aporta y brinda ayudo na esnan cu tin necesidad, cu a perde trabou desde maart aña pasa, momento cu e pandemia a toca na nos porta. So mira, minister di deporte y tin nos sosten completo tambe, esta Dangui Oduber, ta trahando duro riba diferente facilidad y terenonan deportivo, como kiera cu nos ta bringando pandemia, cu vacuna, cu protocolo, etc. Y ta spera cu den lunanan nos dilanti nos lo haci progresonan enorme. Pa e motibo ey, ta drechando diferente cancha, peticion ta drenta via parlamentario, directamente na minister, di diferente organisacion. Y mas cu claro, nos tur ta pone cabes hunto, pa asina por logra, sea rosa terenonan, prepara nan, otro terenonan tin mester di ayudo, tin otro organisacion cu plannan multifaceta, hopi grandi, cu tambe ta haya nan ayudo segun cu por. Nos tin cu bisa si, cu no tin ayudo di Lotto pa Deporte ainda den full practica aki, pero nos ta hopi contento cu minister Dangui Oduber ta sa di yega na fondonan di un manera of otro, pa asina por facilita tambe, y contestando e pregunta, preparando e terenonan, pasobra nos ta kere hopi den deporte, nos tin cu inyecta mas den deporte, pa asina crea atmosfera pa nos atletanan por haci deporte, y mi ta kere sigur ta un bon ayudo cu gobierno aki mediante minister di deporte ta brindando actualmente pa prepara e canchanan. Y ban keda positivo, ban keda crea speransa. Dentro di poco lo nos tin e pandemia bou control, cu den lunanan nos dilanti ojalá deporte por ta full force back rond Aruba. E crisis team tin diferente clusters cu ta traha hunto, nos no ta participe den e reunion, nos sa cu segun mi ley no ta stop deporte si, deporte por sigui pero sin fanatico y deporte di masa, cu ta futbol, baseball y softball, cu si no ta por tuma lugar awor, toch por tuma lugar pero sin fanatico, esey ta un criterio, mas cu claro nos ta apoya e hecho cu deporte por cuminsa poco poco y ojalá cu dentro di poco siman e cantidad di infectadonan cu afectadonan di caso aki di coronavirus por baha y nos cumpli cu e protocolo tambe, cu por habri tambe den futuro cercano pa fanatico, somente kier un mama, un tata, un famia, un casa, nan kier apoya nan atleta, cual ta hecho cu ta duna atleta tambe forsa y contenido den caso aki. Pero nos por keda practica deporte, lamentablemente pa awor aki sin fanatico. Anto, papia, por ehempel, cu patch di softball, nos ta preparando pa april, cuminsa cu campeonatonan ainda sin fanaticada, pero ojalá cu pa juni, ora cu gran mayoria, un porcentahe di 70, 80% di pueblo aki por ta vacuna, nos por crea herd immunity, cu minister ta papia di dje, cu portanan por habri y nos por bay poco poco back na normalidad. E criterio di cluster team nan cu ta tumando decision ey, berdaderamente, manera nos prome minister a bisa tambe, bo ta busca un balance den economia, no sera tur cos, hurt tur hende den caso aki, purba tin un balance den su totalidad. Lamentablemente, un grupo di musicante, un grupo di deportista kisas ta sufri mas cu otro, pero laga nos keda mira parti aki como parti positivo, pa pronto nos por sali for di esaki y nos por hiba discusion riba nivel di Aruba den su totalidad pa progreso di un y tur.